exaltire de cette forêt. Dieu sait jusqu'où cette bête m'a mené. Je croyais cependant l'avoir blessé à mort. Voici une trace de sang. Je me suis perdu moi-même et mes chiens ne me retrouvent plus. Je vais revenir sur mes pas. Oh, qu'y a-t-il là au bord de l'eau? Une petite fille qui pleure au bord de l'eau. Elle ne m'entend pas, je ne vois pas son visage. Pourquoi pleures-tu? N'ayez pas peur, vous n'avez rien à craindre. Pourquoi pleurez-vous ici, toute seule? Ne me touchez pas, ne me touchez pas. N'ayez pas peur, je ne vous ferai pas. Ne me touchez pas, ne me touchez pas, ou je me jette à l'eau. Je ne vous touche pas. Voyez, je resterai ici contre l'arbre. N'ayez pas peur. Quelqu'un vous a-t-il fait du mal? Oui, oui, oui. Qui est-ce qui vous a fait du mal? Tous, tous. Quel mal vous a-t-on fait? Je ne peux pas le dire, je ne peux pas le dire. Voyons, ne pleurez pas ainsi. Je la laisserai là.
on pourrait la prendre sans peine cependant. Elle semble très belle. Y a-t-il longtemps que vous avez fui? Oui, oui. Qui êtes-vous? Je suis le prince Colo, le petit-fils d'Arkel, le vieux roi d'Almonde. Oh, vous avez déjà les cheveux gris? Oui, quelques-uns ici près des temples. Et la barbe aussi? Pourquoi me regardez-vous ainsi? Jamais les yeux. Si, si, je les ferme la nuit. Pourquoi avez-vous l'air si étonné? Vous êtes un géant. Je suis un homme comme les autres. Pourquoi êtes-vous venu ici? Je n'en sais rien moi-même. Je chassais dans la forêt. Je vous suivais un sanglier. Je suis trompé de chemin. Vous avez l'air très jeune. Quel âge avez-vous? Je commence à avoir froid. Voulez-vous venir avec moi? Non, non. Je reste ici. Vous ne pourrez pas rester ici toute seule. Vous ne pouvez pas rester ici toute la nuit. Comment vous nommez-vous? Mélisande. Vous ne pouvez pas rester ici. Mélisande, venez avec moi. Je reste ici. Vous aurez peur toute seule. On ne sait pas ce qu'il y a ici toute la nuit. Toute seule. Mélisande, venez, donnez-moi la main. Oh, ne me touchez pas! Ne criez pas! Je ne vous toucherai plus! Mais venez avec moi! La nuit sera très noire, très froide. Venez avec moi. Où allez-vous? Je ne sais pas. Je suis perdu aussi. Thank you.
forêt où je m'étais perdue. Je ne sais ni son âge, ni qui elle est, ni d'où elle vient, et je n'ose pas l'interroger, car elle doit avoir une grande épouvante. Et quand on lui demande ce qui lui est arrivé, elle pleure tout à coup comme une enfant et sanglante. Si profondément qu'on a peur. Il y a maintenant 6 mois que je l'ai épousée, et je n'en sais pas plus que les jours de notre rencontre. En attendant, mon cher Pélios, toi que j'aime plus qu'un frère, moi que nous ne soyons pas nés du même père, en attendant, prépare mon retour. Je sais que ma mère me pardonnera volontiers, mais j'ai peur d'Arkel, malgré toute sa bonté. Son néanmoins l'accueillir comme il accueillerait sa propre fille. Le troisième jour qui suivra cette lettre allumine l'ombre au sommet de la tour qui regarde la mer. Je l'apercevrai du pont de notre navire. Sinon, j'irai plus loin. Ne reviendrai plus. Qu'en dites-vous? Thank you.
toujours été si prudent, si grave et si ferme. Depuis la mort de sa femme, il ne vivait plus que pour son fils, le petit Inuit. Il a tout oublié. Qu'allons-nous faire? Qui est-ce qui entre là? C'est Pélias. Il a pleuré. Est-ce toi, Pélias? Viens un peu plus près, que je te vois dans la lumière. Grand-père, j'ai reçu en même temps que la lettre de mon frère, une autre lettre. Une lettre de mon ami Marcellus. Il va mourir et il m'appelle. Il dit qu'il sait exactement le jour où la mort doit venir. Il me dit que je puis arriver à l'hôtel si je veux, mais qu'il n'y a pas de temps à perdre. Il faudrait attendre quelque temps cependant. Nous ne savons pas ce que le retour de ton frère prépare. Et d'ailleurs, ton père n'est-il pas ici, au-dessus de nous, plus malade peut-être que ton ami? Pourras-tu choisir entre le père et l'ami? Les soins d'allumer la lampe de ce soir, il y a...
Il y fait très sombre.
savez pas où je vous aime ni. Je viens souvent m'asseoir ici vers midi, lorsqu'il fait trop chaud dans les jardins. On y trouve aujourd'hui même à l'ombre des arbres. Oh, l'eau éclaire! Elle fraîche comme l'hiver, c'est une vieille fontaine abandonnée. Il paraît que c'était une fontaine miraculeuse. Elle ouvrait les yeux des aveugles, on l'appelle encore la fontaine des aveugles. Elle n'ouvre plus les yeux des aveugles. Depuis que le roi est presque aveugle lui-même, on n'y vient plus. Comme on est seul ici, on n'entend rien. Il y a toujours un silence extraordinaire. On entendrait dormir nous. Voulez-vous vous asseoir au bord du bassin de marbre? Il y a un Dieu où le soleil n'entre jamais. Vous ne me couchez sur le marbre. Je voudrais voir le fond de l'eau. On ne l'a jamais vue. Elle est peut-être aussi profonde que la mer. Une chose près de vous, vous le verrez peut-être. Ne vous tranchez pas ainsi. Je voudrais toucher l'eau. Ne les gardez de glisser. Je vais vous tenir par la main. Non, non, je voudrais y plonger mes deux mains. Prenez garde, prenez garde, Mélisande, Mélisande. Oh, votre chevelure. Je ne peux pas, je ne peux pas l'attendre. Vos cheveux sont plongés dans l'eau. Ils sont plus longs que mes bras. Ils sont plus longs que moi. C'est au bord d'une fontaine aussi qu'il vous a trouvé. Oui. Que vous a-t-il dit? Rien. Je ne me rappelle plus. Était-il tout près de vous? Oui. Il voulait m'embrasser. Et vous ne vouliez pas? Non. Pourquoi ne vouliez-vous pas? Oh, oh! J'ai vu passer quelque chose au fond de l'eau. Prenez garde. Vous allez tomber. Avec quoi jouez-vous? Avec l'anneau qu'il faut donner. Ne jouez pas ainsi au-dessus d'une eau si profonde. Mes mains ne trouvent pas. Oh, mes brillants soleils. Mais les étiquettes passées au milieu des yeux. Oh. Il est tombé. Il est tombé dans l'eau. Où est-il? Où est-il? Je ne le vois pas descendre. Je crois l'avoir brillé. Là-bas. Oui, oui, là-bas. Oh.
nous la retrouverons peut-être. Ou bien nous en retrouverons une autre. Non, non, nous ne la retrouverons plus. Nous n'en trouverons pas d'autre non plus. Je croyais l'avoir dans les mains, cependant. J'avais déjà fermé les mains et il est tombé malgré tout. Venez, il est temps, on irait à notre rencontre. Midi sonnait au moment où la nuit est tombée. Qu'allons-nous dire à Bolon s'il demande où il est? La vérité, la vérité. Sans raison. A-t-il dit quelque chose d'extraordinaire?
Tu verras, il est jeune.
n'est pas cela. Ce n'est pas cela. Qu'est-ce donc? Dépêche-toi! Je n'ose pas aller seule!
Vas-y, vas-y avec n'importe qui, mais il faut y aller tout de suite, entendu. Dépêche-toi, demande à Pélias d'y aller avec toi. Pélias, avec Pélias, mais Pélias ne voudra pas. Pélias fera tout ce que tu lui demandes. Je vais aller Pélias mieux que toi. Vas-y, hâte-toi. Ne se distingue plus du reste de la nuit. Il n'y a pas d'étoile de ce côté. Attendons que la lune déchire ce grenage, elle éclairera toute la grotte et alors nous pourrons entrer sans danger. Il y a des endroits dangereux, le sentier est très étroit, entre deux lacs dont on n'a pas encore trouvé le fond. Je n'ai pas songé emporter une torche ou une lanterne, mais je pense que la clarté du ciel y suffira. Vous n'avez jamais pénétré dans cette grotte? Non. Entrons-y. Non.
Il faut pouvoir décrire l'endroit où vous avez perdu la pâte. S'il vous interroge, elle est très grande et très belle. Elle est pleine de ténèbres bleues. Quand on y allume une petite lumière, on dirait que la beauté est couverte d'étoiles comme le ciel. Donnez-moi la main, ne tremblez pas ainsi. Il n'y a pas de danger, nous nous arrêterons au moment d'une la paix se trompe la clarté de la mer. Et ce bruit de la grotte qui vous effraie, entendez-vous la mer derrière nous? Elle ne semble pas heureuse cette nuit. Oh, voici la clarté.
Jamais vu de cheveux comme les
Ne penche pas ainsi à la fenêtre. Tu vas tomber. Vous ne savez pas qu'il est tard. Il est près de minuit. Ne jouez pas ainsi dans l'obscurité. Vous êtes des enfants. Quels enfants? Quels enfants?
Vous n'avez jamais pénétré dans ces souterrains? Si, une fois dans le temps, mais il y a longtemps. Eh bien, voici le stagnante dont je vous parlais. Sentez-vous de l'odeur de mort qui monte? Allons jusqu'au bout de ce rocher qui surplombe et penchez-vous un peu. Elle viendra vous frapper au visage. Penchez-vous, n'ayez pas peur, je vous tiendrai. Donnez-moi. Non, pas la main! Elle pourrait glisser. Voyez-vous le gouffre? Péléas! Péléas! Oui, je crois que je vois le fond du gouffre. Et c'est la lumière qui tremble si vous. Oui, c'est la lanterne. Voyez, je l'agitais pour éclairer les parois. J'étouffe ici. Sortons. Oui, sortons. Ce qui s'est dit hier au soir.
le sais bien, ce songe d'enfant. Mais il ne faut pas que cela se répète. Très délicate, il faut qu'on l'aménage, d'autant plus qu'elle sera peut-être bientôt mère. Et la moindre émotion pourrait amener un malheur. Ce n'est pas la première fois que je remarque qu'il pourrait y avoir quelque chose entre vous. Vous êtes plus âgé qu'elle. Il suffira de vous l'avoir dit. Évitez-la autant que possible. Mais sans affectation d'ailleurs, sans affectation. Nous asseoir ici, Hignold. Bien sûr, mes genoux. Nous verrons d'ici ce qui se passe dans la forêt. Je ne te vois plus du tout depuis quelque temps. Tu m'abandonnes aussi. Toujours, petite mère. Tiens, nous sommes tout juste ici sous les fenêtres de petite mère. Ne fait peut-être sa prière du soir en ce moment. Mais dis-moi, Hignold, elle est avec ton oncle Péléas, n'est-ce pas? Oui, oui, toujours, petit père, quand vous n'êtes pas là. Ah! Tiens, quelqu'un passe avec une lanterne dans le jardin. Mais on m'a dit qu'il ne s'aimait pas. Se querelle souvent, non? Est-ce vrai? Oui, oui, c'est vrai. Oui. Ah, ah. Mais à propos de quoi se querelle-t-il? À propos de la porte. Comment? À propos de la porte? Qu'est-ce que tu racontes là? Parce qu'elle ne peut pas être ouverte. Pas qu'elle soit ouverte. Voyons pourquoi ce querelle-t-il. Je ne sais pas, petit père. À propos de la lumière. Je ne te parle pas de la lumière. Je te parle de la porte. Ne
mets pas ainsi la main dans la bouche. Voyons. Petit père, je ne le ferai plus. Voyons, pourquoi pleures-tu maintenant? Est-il arrivé? Oh, petit père, vous m'avez fait mal. Je t'ai fait mal. Où t'ai-je fait mal? C'est sans vouloir. Ici, à mon petit bras. C'est sans vouloir. Voyons, je ne plairai plus. Je te donnerai quelque chose demain. Ah, petit père! Car quoi il y flèche? Mais dis-moi ce que tu sais de la porte. De grandes flèches! Oui, de très grandes flèches! Mais pourquoi ne veulent-ils pas que la porte soit ouverte? Voyons, réponds-moi à la fin! Non, n'ouvre pas la bouche pour pleurer. Je ne suis pas fâché. Je crois par le turc, ça te semble. Elias, petite mère. Oui, je crois par le turc. De moi, toujours de moi. Et que disent-ils de toi? Ils disent que je serai plus grand. Ah, misère de ma vie. Comme un aveugle qui cherche son trésor au fond de l'océan. Je suis ici comme un monde perdu dans la forêt. Et vous? Mais voyons, ignore, j'étais distrait. Nous allons causer sérieusement. Elias, petite mère, ne parle-t-il jamais de moi quand je ne suis pas là? Si, petite mère. Ah, et que disent-ils de moi? Ils disent que je deviendrai aussi grand que vous. Tu es toujours les deux? Oui, toujours, petit père. Ils ne te disent jamais d'aller jouer ailleurs. Non, petit père. Ils ont peur quand je ne suis pas là. Ils ont peur? À quoi vas-tu qu'ils ont peur? Ils pleurent toujours d'obscurité. Ah. Cela fait pleurer aussi. Oui. Elle est pâle, petit père. Patience. Mon Dieu, patience. Mon enfant, j'ai vu passer un loup dans la forêt. Ils s'embrassent quelquefois. Non. S'ils s'embrassent, petit père, non. Ah, si, petit père, si, une fois qu'il pleuvait. Ils se sont embrassés. Mais comment se sont-ils embrassés? Comme ça, petit père, comme ça. Votre barbe, petit père, elle pique. Elle devient toute grise, petit père. Et vos cheveux aussi, tout gris. Allons-y aussi, petit père. Où veux-tu aller? Où il fait clair, petit père?
trop pour moi, bien que je sois si grand. Fais pas le moindre bruit. Petite mère aurait terriblement peur. La vois-tu? Est-elle dans la chambre? Oui. Oh, il fait clair. Et seule? Oui. Je ne ferai plus. Regarde, regarde, ignore. Et trébuche. Pas. Que font-ils? Ils ne font rien, petit père. Sont-ils près l'un de l'autre? Est-ce qu'ils parlent? Non, petit père. Ils ne parlent pas. Que font-ils? Il regarde la lumière. Tous les deux. Oui, petit père. Ne disent rien. Non, petit père. Il ne ferme pas les yeux. Il ne s'approche pas de l'autre. Non, petit père. Il ne ferme jamais les yeux. J'ai terriblement peur. De quoi donc as-tu peur? Regarde, regarde. Je te regarderai toujours. Tu auras beau regarder.
je serai si loin que tu ne pourras plus me voir. Mais de l'arrivée, je ne comprends plus ce que tu dis. Va-t'en, sépare-nous. J'entends parler derrière cette porte. Quelquefois, de toucher de la lèvre le front
Je les ai vus à l'œuvre.
femme, fermez-les, fermez-les. Je vais le fermer pour mon dos. Ne mettez pas ainsi votre main à la gorge. Je dis une chose très simple. Je n'ai pas d'arrière-pensée. Si j'avais une arrière-pensée, pourquoi ne la dirais-je pas? Ne tâchez pas de fuir ici. Donne-moi cette main. Vos mains sont trop chaudes. Allez-vous-en, votre chair dégoûte. Allez-vous-en. À genoux devant moi. À droite et puis à gauche. À gauche et puis à droite. À salut. À salut. En arrière, jusqu'à terre, vous le voyez, je déjà comme un vieillard. Oh non! Vous ferez comme il vous plaira. Attache aucune importance à cela. Je suis trop vieux. Et puis, je ne suis pas un espion. J'attendrai le hasard. Et alors, parce que c'est l'usage. Qu'a-t-il donc? Il est ivre. Thank you.
C'est comme si j'emportais un peu d'eau dans un sac de mousseline.
faut que je la voie une dernière fois jusqu'au fond de son cœur. Il faut que je lui dise tout ce que je n'ai pas dit. Péléos. Mélisande, et c'est toi, Mélisande. Oui. Viens ici. Ne reste pas au bon éclair de nuit. Viens ici, nous avons tant de choses à nous dire. Viens ici, dans l'ombre des tilleuls. Fais-moi dans la clarté. Pourrais-nous voir des fenêtres de la tour. Viens ici, ici nous n'avons rien à craindre. Prends garde, oh, pourrais-nous voir. Je vais tomber voir. Dis-toi, tu as pu sortir sans qu'on s'en soit aperçu. Oui, votre frère dormait. Il est tard, dans une heure on fermera les portes. Il faut prendre garde. Pourquoi es-tu venu si tard? Votre frère avait un mauvais rêve. Et puis ma robe s'est accrochée au clou de la porte. Voyez-le déchirer, j'ai perdu tous les temps et j'ai couru. Ah, pauvre Mélisande, j'aurais presque peur de te toucher. Puis encore la reine comme un oiseau pour chasser. C'est pour moi que tu fais tout cela. J'entends battre ton cœur comme si c'était le mien. Viens ici, plus près de moi. On ripose. Je ne ris pas, ou bien je ris les joies sans le savoir. Il y aurait plutôt de quoi pleurer. Nous sommes venus ici il y a bien longtemps. Je me rappelle. Oui, il y a de longs mois. Alors, je ne savais pas. Sais-tu pourquoi je t'ai demandé de venir ce soir? C'est peut-être la dernière fois que je te vois. Il faut que je m'en aille. Tu ne sais pas ce que je vais te dire. Non, mais je ne sais rien. Tu ne sais pas pourquoi il faut que je m'éloigne. Tu ne sais pas que c'est parce que je t'aime. Je t'aime aussi. Oh, qu'as-tu dit? Mélisande, je ne l'ai presque pas entendu. On a brisé la glace avec tes ferrouges. Tu dis cela d'une voix qui vient du bout du monde. Je ne t'ai presque pas entendu. Tu m'aimes aussi. Depuis quand m'aimes-tu? Depuis toujours. Depuis que je t'ai entendu jusqu'ici, on irait.
si franchement. Comme un ange qu'on interroge, je ne puis pas le croire, Mélisande. Pourquoi m'aimerais-tu? Mais pourquoi m'aimais-tu? Est-ce vrai ce que tu dis? Tu ne me trompes pas, tu ne m'as pas un peu pour me faire sourire. Non, je ne mens jamais, je ne mens qu'à ton frère. Oh, comme tu dis cela, ta voix. Ta voix, elle est plus fraîche et plus franche que l'eau. On irait de l'eau pure si m'élève. On irait de l'eau pure si m'élève. Donne-moi, donne-moi tes mains. Je ne savais pas que tu étais si belle. Je n'avais jamais rien vu aussi beau avant toi. J'étais inquiet, je cherchais partout dans la maison, je cherchais partout dans les campagnes, et je n'ai trouvé pas la beauté. Plus respirer. C'est que je te regarde. Pourquoi me regardes-tu si gravement? Nous sommes déjà dans l'ombre. Il fait trop noir sous cet arbre. Viens dans la lumière. Nous ne pouvons pas voir combien. Yeah!
Oh!
Ancora me
Il voglio sa scelta verità,
semble, il me semble. Eh bien, voici, je te demande si de la zémie d'un amour défendu. À qui avez-vous été coupable? Dis, dis! Oui, oui, oui. Après toi, il nous faut la vérité. Il nous faut enfin la vérité. Dis-moi tout, dis-moi tout, je te pardonne tout. Oh non, vais-je mourir? Je ne le savais pas. Tu le sais maintenant, il est temps. Vite, vite, la vérité, la vérité. Je ne puis pas lever les bras pour la prouder. Si que tu es
Thank you.
Thank you.